Ahoi, jõudsin sihtkohta. Sihtkohas on külm ja pakane jällegi, nii et tänasel tööpäeva märksõnaks on vist jällegi külm ilm ja palju lund. Et kui mul eile oli mõttes natuke vahtu veel lasta, siis praegusel kellaajal ma seda vähemasti teha ei saa, sest auto näitas -13, aga siis muudan ma plaanid veidike ümber ja alustan siis selle verandaga. Teen ukseava kitsamaks, aga kõrgemaks, madalamaks, vist oli nii. Ja siis teen ukse, vaid aknaavad mõlemal pool ust ja siis vaatan jooksvalt, kuidas see tööprotsess mul välja kujuneb. Ma ei tea nüüd, kas sellise külma ilmaga kaua mu kaamera ning telefon vastu peavad, aga usun, et miski materjali video jaoks saan siiski filmida. Et head vaatamist teile! Nüüd ma olen siis veranda sees, siin on mõned juhtmed, lüliti, karbid, arutoosid, et need juhtmed ma pean lahti ühendama. Võtan voolu välja, tõmban juhtmed lahti ja siis saan teha siis uued labad. Nii, juhtmed maha võetud. Nüüd ma pääsen siin natukene turvalisemalt lammutama. Mis ma teen kõigepealt on see, et võtan selle ukse maha, võtan need diagonaalid maha. Ma arvan, et võtan kogu selle laudise ka maha, selle seinalaudise. Mul on vähegi lihtsam sõrestikusi ehitada. Ja hakkan siis tegutsema. Nii, see esiosa on ära lammutatud mul, et ma koristan selle sodi ära ja ma arvan, et ma teen kõigepealt selle seina siis sõrestiku valmis ja alles siis võtan need küljeseinad ette. Mulle tehakse kõnniteed. Nii, Sahk tegi puhta töö siin, nagu lust ja Lille pidan siin kõndida, pargi bussi kuhu tahad. Aga ma jõudsin vahepeal siis tuule hästi natuke lammutada, võtsin mõned lauad sealt ära, et oleks kuhu panna siis ülemine vöö. Et kuradi ma külman filmida ka, et teen tööd edasi. Nii, aga enne kui ma saan tööle hakata, ma pean toki ümber lappama, et see on alati niimoodi, et see, mida vaja kõige esimesena on kõige all. Pole hullu, saabki sooja siukse külma ilmaga. Enda arvates panin kaamera tööle, aga vist ei pannud. Ühesõnaga pikk sitt jutt, et vahepeal ma jõudsin siis alumise vöö panna, ülemise vöö külepostid. Siin on see vundament väheke kaldus, nii et võrreldes selle vööga on seda näha ka, et siin on nagu nurka ära vajanud ka, et siin tehakse nagu vundamendi parandustööd ka, nii et see saab olema ilus lõpuks. Aga ma lähen siis teisele katsele, et üritan oma telefonikaamerat uuesti tööle saada, et siis päeva kokkuvõtte videoks siis mingisugustki materjali saada. Täna see töö ei lähe nii ladusalt kui muidu, et ma ei tea, kas madal temperatuur või mis, aga no, annan endast parima igal juhul. Ma pean täna väga jupiti neid videosid tegema, et statiiv seisab mul seal, sest pikkasid videosid järjest ma ei saa teha, telefon lihtsalt läheb lukku siukse külmaga, mis siis, et mul on juhe taga. No, annan endast parima, liigutan kiiremini, et saaks ära mahutada väiksesse videosse rohkem sisu. Nii, vundamendimees tõid drenaasi põruk. Millalgi läheb drenaasi paigaldamiseks siin, aga mina jätkan seni oma sõrestikuga. Läksin selle verandaga väheke hoogu ja täiesti unustasin, et
mõlemale poole ust tulevad aknaavad ju. Nii et ma ka eksin, aga ma parandan selle vea kohe ära ja siis jätkan selle seinaga. Nii, teenin nüüd oma pläusti veidi ümber, ei tasu kiirustada. Nüüd on nii, et akna kõrgus nagu põrandast on siis sama, mis on ülejäänud maja akende kõrgused, aga kui ma teen nagu akna enda kõrguse ka täpselt sama nagu ülejäänud aknad, siis akend jääb nagu justkui uksest ülespoole, et vist ei jää ilus, et helistasin kliendile, küsisin üle, et kuidas me teeme siis. Ja teeme niimoodi, et ma teen selle akna siis madalamaks, et ta jääks nagu uksega ühele kõrgusele. Ma arvan, et niimoodi on ilusam ka. Bussile panin hääled sisse, et soojeneks veidi. Enam kui suureks nii väga külm ei olegi. Vähemalt ma ei tunne, et oleks külm, mis on samas hea. Aga tänase päeva kokkuvõte on siis selline, et läks mis ta läks, üle kivide kändude, parandasin oma käkke. Jällegi meelde tuletus ise endale, et ei tasu kiirustada, et tuleb läbimõeldud tegutseda. Aga see selleks, homme uus päev, loodetavasti parem. Tahtsin veel päeva lõpus tolle seina, tagumise vana seina siis ka ära lõhkuda, aga mul ei ole nii palju aega täna ma pean veidike varem lõpetama. Et jätan selle siis homseks hommiku võimlemiseks, selle lammutamise osa. Tahaks jõuda homme surestikuga ühele poole, selle verandaga. Võib-olla mul õnnestub katta siis seinad tuletõkke pappidega, paigaldada distantsliistud. Homme saan ka puistavillamehega siin kokku, et vaatame selle surestiku üle, kas on vaja veel midagi teha enne, kui nad saavad tulla siia villa puistama. Ja sellised need lood siis on hetkeseisuga. Et kohtumiseni objektil homme.